Satu kembali. Halo guys, ready? Jangan lupa di screenshot, Subscribe. oh subscribe. Oh iya. Pak Dias suruh mama. Rock and roll. So. 1, 2, 3. Teleng-teleng gue natahan oh. Masih lalu. Bobo. Dari dahulu lah dan katokan jangan ketujuan adiura maunjukan Allah babini Dua kali. jangan suko juo manggado padusi. Oi bom bom cubo dangan. Cubo dangakan Zona ngadiran tak dan nak tahan. Tolonglah bom bom tolong tenggangkan. Ka indah pareh denan baru usah katokan. 1, 2, 3. Maunjuk kulinyo hitam salero gada usah turuikan rumah tangga usah abaikan indah kota kita jadi barang pariu amalayang galeng tiriang pun tabang rumah tangga centang parena Indo pare koberan sadono jadi runyam kolalo membulakan Alun saleh. Halo lah. Seorang lalu ini ya. Mata kuliang. Mata bica. Kamu sini. Saya sini. Tuh. 1, 2, 3, 4. Kancang mana mah? Belambe lah. Capek lah. Buka. Buka. 1, 2, 3. Nenek-nenek itu depan Dera. Bobo. Dari dahulu lah dan katokan jangan ketujuan adiura Jatuh sama. maunjukan Allah babini jangan ketujuan manggado padusi. Normal. Hoi bom bom cubo dangakan. Jojan doran cak dan tak Foto baru. tahan. Ondeh momom tolong tenggangkan. Ka urang rumah den usah sampaikan. Maunjuk kulinyo hitam Nyawita salero gada usah turuikan rumah tangga usah abaikan indah kota kita jadi barang Bariu Malaya galeh tiang pun tabang rumah tanggo centang parenang Indo bare koberan sadonyo jadi runyam kok lalo membulakan di paci berang-berang kok dicali membulalang kok dipaguy nyota kongkang di paneh hati dengan den suah ulang pulang. Assalamualaikum.